Lockdown ni kerong na sebaye cuak nanggai amcayo cirik mokorok klaimani majarawo khorok ni sikla norom kha champong nogor outpost ni police borong kha tamal rupini tei binoi rupini khorok sani nok birgudas tei khorok sani nok ganthalang amcayo pati mongkok tei salni horo champok nogor ni sinai kami amcayo. Coronavirus ni kiri koro tongkhoro haste gnangai kokti salo damni chibrui jorani bagai tongmani total lockdown phiaba lockdown ni dagi mungno yachima phunugui haste ni dal bidal amchayo kisasuk siklarok dal bidal hamya samongo godalmani kasaka kok silchamung aba haikheno kokti sal hordi poro champoknagar outpost ni sinai kami amchayo khorok ni chasloksa siklarok chuak nangai amchai chirik mokrok khlaimani kasaka kok silchamung kok tuma mankheno sinai amchayo thangui soguikha champoknagar outpost ni police aboni yagulo chuak botol no khobui a khorok ni siklarok no romkha police Hey, itu terus. Lo. Nama. Hut. Tunggu baik itu. Baik lo. Itu turun. Itu sudah. Sudah turun. Baik lagi sana. Khol dah khol. Hut. Aku tanya lama. Sir tamu man phai khata bong niya ko sir. Suak mak suak. Bo para ota bo mo. Siapa kami? Khoro busuk cerai manja Orang ni. tini to jong chaimano lockdown pura full lockdown borok ke phano nong khoria tongnani pheba borok oro hai amai ke bike rok chalu rai tai chuak nang tongmani amo ta spot o manjak mani blai na sir. Siapa kelai cok mak kata. Baik tas. Ni borok ni bumung. Wah. Nang bung chừng cái đó chừng nó có nương này nít tí phải cả chừng nó có nương này nít tí phải mà này cái chừng chạy thôi norok chaime da tini lockdown ke đâu phano đâu mà nong nó chừng premier kalau ni bagai chừng tí phải cả chừng nó có nương này nít nó he tini gari sudah choli me bike choli me naro abo saide man oke baik ya ogar lo kasih kau emang kah Police gari toli ya. Police gari mana mana uko kali pati mungno tuyui sinai kamini secretary rup kumar rupini saka salbrum no os rairok chuak tai phekjangnai manui chawui amchayo dal bidal samung hamyao godalo hnoi koksil samung tisaka Ani Mengrup Kumarupini ang jini sinai kami Social Development Committee ni Secretary. tamong mani oro Tini jeng saimangka ganthalung ni khoroksa churai bini bungkai binoi rupini. Bo Delhi no phekjaknai manai use khlaiye parawo uko khlaio disturb khlaio nongno kasawiro uko boibai kaija obahai jogra obahai ro bo suduk nai tongo. Phiaba jeng tin nukha khoroksa borok bai kobang laiye bo yakti sana bo jengkha yakti samane ulo kobangma oro ukongkha kai abo mane uklogo jeng chini para jeng jajagli anggai jeng bono yakti sana ni ksia baida mangkha bono ksia pongsa pongsu bu buka bo boini buka bo siskang yakti sawo engkai tini jeng emna saimano tini roibar 5 tarik chini tini full lockdown tongmani full lockdown tongma jaga wase bo obahai phekjang na mani ro use khlaiye bo para habai bo nong kasawi ro boibai walainani obahai ro chesta tamong bai bolai thanglai soklai tongmani bo bini cycle tongo bike tongo ngai buni ko ekjon chrai tongo logiwo kintu brong bungkai ang sotik saimalia bro phekjang na mani emne police ro bo mantangka brong pocket ni kaisa phekjak na manai chuak o parani cherai da o binoi rupi o parania sini protibesi para ganthalung ni engkai ganthalung go to jeng saimano aro phekjak na manai manthogo nai engkai bo a phekjak na manai nangei bo jurang wajai tongo kintu bo sotik bo manjak yakhoni bagai bo saknang yang tongo borokno chini para no tabuk acharai biang thangka tabo acharai khai chini thanani chini outpost Champoknagar outpost ni chini prosason ni bro phai bono talang thangka jeprubo obohai jurang wajai tongo apruno chini police robo phai phaima jora khai bono
khoroksa borokni mukhamukhi bo malaiye bono room talong thangkata. Bureau Report, Chini Khora.